Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Arkadiusz Pan Pawłowski. Kolejna, a pierwsza przy okazji Fame MMA 7, edycja Face to Face. Dzisiaj moimi gośćmi Łukasz Lupa. Siema. Oraz Don Casio, Kasiusz Rzeciński. Don Casio Król, kurwa, pamiętajcie. No właśnie, ja chciałem powiedzieć, że panowie się ubrali jeden tak bardzo klasycznie, a drugi tak jednak bardziej jak Dawid Hasselhoff połączony z Vincentem Van Gogiem, Ja bo... dzisiaj ratownikiem jestem w Warsaw Shore. Tak, dzisiaj ratownikiem Tylko jesteś? na godzinkę mnie puścili. Muszę Puścicie na ratować. godzinkę, o to dobrze, to musimy ważyć w takim razie czas. Oczywiście, moi drodzy, jeżeli nie wiecie, co tu się będzie działo, ten program Face to Face nie nazywa się tak przez przypadek. Zakończymy dzisiejszy program Face to Face'em naszych dwóch wojowników, gladiatorów. Do tego czasu będziemy zadawać pytania. Te pytania będą, no myślę, że trudne, tak jak trudna i zaciekła jest rywalizacja obu zawodników. Oczywiście program leci na żywo, więc w dowolnym momencie możecie do nas przedzwonić. Zapraszamy do tego, żebyście dzwonili do studia. Możecie zadać pytanie Lupie oraz A Kasiuszowi. dobrze wyglądam, w chuj. Słucham? Dobrze wyglądam. No najważniejsze to mieć wysokie mniemanie o sobie, to jest podstawa. Nie Trzeba być... wysokie, tylko po prostu szczerze mówię. No nie? tak, trzeba po prostu być pewnym siebie. A poza tym oczywiście zapraszamy, żebyście pisali pytania na czacie. Najciekawsze pytania zostaną wyselekcjonowane, te pytania zadamy naszym zawodnikom. Jeszcze tak na samym początku przypominamy o tym, że mamy nowego oficjalnego bookmachera gali Fame MMA, to jest BetClick i z BetClickiem przygotowaliśmy dla Was coś naprawdę mega specjalnego. Mianowicie chcemy dać Wam możliwość pojawienia się na Fame MMA 7. Bilety oficjalnie nie wchodzą do sprzedaży, nie będzie można nigdzie biletów kupić, ale można wygrać 40 biletów, 20 podwójnych zaproszeń w ramach konkursu BetClicka. Żeby dowiedzieć się więcej, pobierzcie aplikację BetClick ze strony betclick.pl, dostępną na Androida i iOS-a. Bądźcie na bieżąco, poza 40 biletami do wygrania ponad 50 różnych gadżetów fejmowych. Jeżeli chcecie obserwować naszych bohaterów, Linki Master, Popka, Marcina Neymana, oczywiście także Casio i Lupę, pobierzcie aplikację, załóżcie konto z kodem FAME550 i po prostu wygrajcie konkurs, bądźcie tam z nami, poocierajcie się ramionami i innymi częściami ciała, oczywiście z zachowaniem zasad bezpieczeństwa, z celebrytami, gwiazdami, VIP-ami na Fame MMA 7, najważniejszym wydarzeniu najbliższych miesięcy na pewno. Oczywiście takie wydarzenie nie mogłoby się odbyć, gdyby nie wy, ale także nasi sponsorzy. O, Lupa już przygotowuje pięści, co tu się będzie działo, co tu się będzie działo. A Kas już wyśmiewa klasycznie w swoim stylu. Warsaw Shore, yeah! No, także wiemy, że audycja bez względu na wszystko jest sponsorowana. Tak czy siak, skoro już mowa o sponsorach, oficjalny bookmacher Fame MMA, BetClick, patron medialny Super Express, partnerzy oraz sponsorzy HotPay, Extreme Hobby, SFD, Stormcloud, Preorder.pl, Patriotic, GBS, Premium Cars oraz OKF Aloe Vera. I jeszcze tak w ramach bardzo ważnych rzeczy, oczywiście zapraszamy Was, już przypominamy o tym wielokrotnie, ale to jest ważna rzecz, książka Huberta Lotty, Pierwsze kroki MMA, dostępna. Ogarniajcie tę książkę nie tylko dlatego, że jest to świetny materiał szkoleniowy dla początkujących adeptów MMA, jeżeli chcecie po prostu rozszerzyć swoje umiejętności, jeżeli chcecie wejść w ten cudowny świat sportu walki i kto wie, może za parę gal, za parę lat, tak jak ci tutaj panowie być moimi gośćmi w studio, no to warto to zrobić, tym bardziej, że kupując książkę wspomagacie rehabilitację pana Marka Piotrowskiego, legendy sportów walki, no człowieka bardzo zasłużonego dla sportów walki i to jest ten czas, żeby pomóc. Została założona zbiórka, część przychodów z tej oto książki właśnie Fame przeznaczy na cele pana Marka Piotrowskiego, więc moi drodzy, no po prostu tutaj nie ma co gadać, przyjemne z pożytecznym, nauczyć się MMA, pomóc komuś w potrzebie, po prostu to robimy. A teraz już bez zbędnego przedłużenia, witam Was bardzo serdecznie panowie, cześć. Cześć. Witam. Podacie sobie rękę na początku, czy Nie. raczej średnio? No tak się właśnie spodziewałem, nie wiedziałem, czy o to pytać, czy nie pytać. No ale jak już jesteście, Kasiuszu, chciałbym zacząć od tematu, który jest chyba taki najbardziej aktualny. Jak tam po sparingu z Pawłem Tyburskim? No oczywiście efekty widzimy. Czy przeciwnik trochę nie przesadził z intensywnością? I czy Nie. ucho wykuruje się do gali? Bo to jest najważniejsze. Tak, wykruję się. No, A sparring to wszyscy widzieli u mnie na kanale. Don Casio Król, kurwa. no właśnie, ale nie dam Ci spokoju. Nie pozwolę Ci tak krótko tego Ja tematu nie urwać. lubię spokoju. No ja wiem. No ale powiedz mi, jak to rzeczywiście wyglądało, bo wiele osób skupiło się na tym, że no, przeciwnik poszedł za mocno, przeciwnik poszedł za ostro. Czy Ty rzeczywiście czułeś, że to wykroczyło poza ramy sparingu? Nie. Ja tylko głupotę, że poubierałem wszystkie te ochraniacze. No bo jak sparring, to sparring. Ale trudno, no ja tam bym mógł walczyć dalej nawet z tym rozjebanym uchem. I by to się zakończyło pewnie w tej rundzie nawet, bo to była połowa drugiej rundy, dopiero on już tlenu nie miał, więc
Więc wydaje mi się, że nawet w tych z premedytacją ubrałem duże rękawice, bo byłem przekonany, że go rozpierdolę w dużych, on niech sobie małe zakłada i tyle. No. Wszyscy widzieli, że on już tlenu nie miał po połowie drugiej rundy, no i tyle. Czy uważasz, że nie było to odrobinkę nieodpowiedzialne, wzięcie takiego sparingu na co, miesiąc przed walką? Mniej niż miesiąc przed No, o walką. tym się nie myśli przed, nie? Potem pomyśleliśmy, znaczy głównie o moim kalafiorze, że był pęk, bo tak to tam, co tam by się stało? Jedynie by w drugiej rundzie zakończył się ten sparring i tak, albo w trzeciej na początku i tyle. No. Rozumiem, że ty uważasz, że ten sparring i jakby ten sparring był kontynuowany, to byś tę walkę wygrał. No tak, tam by się inaczej skończył werdykt po prostu. No to w takim razie przejdźmy do twojej opinii, bo na pewno też ten sparring oglądałeś. Czy według ciebie Casio rzeczywiście wygrywał, dominował nad przeciwnikiem? Czy uważasz, że Paweł Tyburski zmiękczył dla ciebie rywala? Znaczy z tego co ja widziałem, to, bo nie wiem czy wszystkie filmy trafiły do internetu czy nie, ale była sytuacja taka, że w momencie kiedy żeście się bili, ja nie wiem czy to było MMA na początku czy co, że był taki moment, że was po prostu odczepili i po prostu dostałeś... Nie, odczepili, bo przecież tam jego trener nawet podbiegł. Ale nie, była Bo sytuacja taka... kopnął mnie na ziemi. No to już jak trenerów pewnie ma sportowców, no to sami widzieli, że nawet jakby to było MMA, co ja nie miałem z tym problemu, bo ja wiem, że i tak bym sobie gardę założył i tam bym mi nic nie zrobił. No ale już był moment taki, że po prostu leżałeś, już by się walka zakończyła. No to ja jestem przekonany, żeby się nie zakończyła, no bo ja bym go co on by sobie pobił i tyle. No. Ja mam taki twardy baniak, że kurwa by mi i tak tam nie odklepał, nic mi by nie zrobił, a jego trener go ściągnął, no bo jak kopie na glebie, nawet ja myślałem, że i tak, bo on potem powiedział, że on w głowie miał, że to sparring w K1. No to tym bardziej nie mam szacunku, skoro podbiega i kopie mnie na ziemi, gdzie się wywróciłem, bo źle ustawiłem nogę. No to słabe, tym bardziej. To już mógł trzymać tej wersji, bo ja mu powiedziałem na samym początku, że mi to bez różnicy, co ty będziesz robił. Ja sobie robię w K1, bo mam taką walkę w K1, więc... Ja po obejrzeniu tej walki jedynie tylko myślałem i w sumie bałem się, czy się nie bałem, bo mówię, byłem ciekawy, widząc swoje rozwalone ucho, czy mówię, czy będzie sytuacja taka, że dojdzie do walki, czy nie, bo brałem pod uwagę na przykład to, że może być obity, czy problem z tym uchem i myślałem, że może nie dojść do walki. Ja jestem za twardy, żeby nie doszło do walki. No to będziemy się napierdalać. Dokładnie. No to jest coś, co na pewno jest bardzo ciekawe. Ja jestem bardzo z tego zadowolony. Ja również. No to jeszcze jakby druga część tego pytania, czy czujesz, że Paweł Tyburski trochę zmiękczył ci rywala przed walką i no czy ty byś w ogóle tego chciał? Czy ty byś chciał mieć łatwiejszą przeprawę z Don Casio, czy będziesz się cieszył Znaczy tylko wtedy, kiedy... ja jestem tak czy inaczej przygotowany, czy on miał sparingi wcześniej, czy nie. Ja jestem przygotowany, ja wiem po co ja idę i Po co idziesz? po wygraną. To przegrasz. No to zobaczymy. Tak jak ostatni raz. Zobaczymy, Casio. No zobaczymy. Ja jestem w pełnym Przecież ty gazie. wie, ale- Ja jestem w pełnym gazie. Ja też. W Warsaw Shore. Wow! Pełna pizda. Ty chlejesz, ja zapierdalam. No ja chleję, ty zapierdalasz, a i tak przegrasz. No to zobaczymy. W swojej głowie już się pogodziłeś z tym. Absolutnie. No przecież wiesz, że przegrasz. Dobrze, panowie, bardzo ważna kwestia i chyba jedna z najważniejszych, ludzie o tym pisali na konferencji, poszła propozycja od Lupy, byście walczyli w rękawicach do MMA. Zaakceptowałeś to, ale później się z tego wycofałeś. Powiedziałem spoko, a tam było już końcówka, zamieszanie, ty już też kończyłeś, tak na odczepnego mu dałeś. Ja jak powiedziałem to i tak, ale nawet trener do mnie podbiegł, z którym trenuję, pozdro, Damian Majewski, to powiedział, gdzie jak ty kurwa spierdalasz do Warsaw Shore, to był mój jedyny sparring w sumie z tym bliźniakiem. To był mój jedyny sparring, już nie będę sparował, bo jak wyjdę z Warsaw Shore, to zostanie, nie wiem, 1,5 tygodnia do walki, więc wiadomo, sobie tam jakąś rozgrzewkę porobię przez tydzień i to wszystko, więc nawet sparingów nie będę, więc całe ale mi to rybka, bo ja i tak wiem, że Lupę rozpierdolę. No dobra, ale a propos tych rękawic, skoro ja wyszedłem z inicjatywą i ci rzuciłem wyzwanie, żeś przybił to czemu teraz jest inaczej? No, No bo właśnie, bijemy bo- się w K1. Kontrakt podpisałem. No dobrze, no bijemy się w K1. Oczywiście, że bijemy się w K1. Tą konferencję telefoniczną. No. Powiedziałem ci, że mam wyjebane. A no dobra, ale spoko, no Podpisałeś? dobra, bijemy się w Podpisałeś, K1, a spoko, czekałem, kurwa, ale wyszedłem z czekałem inicjatywą. miesiąc na podpisanie twojego kontraktu. Jaki A tak ci, miesiąc? kurwa, Jaki zależało. miesiąc, człowieku? Jaki Czekałeś w tym miesiąc? oktagonie rok, a potem kurwa jeszcze na podpisanie kontraktu czekam. No ale nie miesiąc, no ale no jak nie miesiąc? Ja byłem na 2 zdjęciach do Fame, a ty kurwa jeszcze nie podpisałeś. Ty. To potem mówię, no co ja kurwa będę jeździł, a ty nie podpiszesz, to powiem mi kurwa te zdjęcia.
No dobrze, ale chciałbym rzeczywiście potrzebuję tutaj, zdjęć. tutaj jakby trzeba przyznać, nie odpowiedziałeś na pytanie, dlaczego zaakceptowałeś te rękawice do MMA, A teraz później się umywasz z ręce od tego. wycofałeś. No to mówię, no mamy kontrakt. No w dobrze, ale K1. Trener mi K1 powiedział, że bez K1 sensu i tak sobie pomyślałem, że tak. Potem jeszcze i tak chciałem z Damianem, pomimo że rozmawiałem, to potem powiedziałem, że dobra, przecież mi to rybka i tak go rozjebie w tych małych. No to czemu nie, nie bijemy się w małych? A potem jak zobaczyłem, że te wszystkie fejmy, kurwa, robią ankiety, nawet Wojtek Gola i tam ludzie głosują właśnie na rękawice do MMA, to mówię, a chuj, tak jak zwykle po swojemu postawie, na przekór wszystkim. Okej, Żeby pokazać, kto jest królem. no rzeczywiście to, Don Casio król, pamiętam. Ten przydomek tylko ty sam sobie przydałeś. Dokładnie. I wszyscy o tym wiedzą. Ale to jest akurat bardzo, bardzo ciekawe, bo rzeczywiście, teraz Casio powiedział bardzo ważną rzecz, powiedział, że wszystkim na przekór, no bo rzeczywiście to jest tak naprawdę jeden z głównych rzeczy, którym ludzie, którzy są przeciwko tobie, przytaczają, że dobierasz sobie przeciwników, że dobierasz sobie formuły walki, że gdybyś był pewien swoich umiejętności, to byś tego nie robił, tylko podejmował każdego na zasadach MMA. Jak to wygląda z twojej perspektywy? Czy rzeczywiście jest tak, że Casio kombinuje, szuka sobie możliwych ułatwień, żeby wygrywać, ale to nigdy nie będzie pełne zwycięstwo, bo nie na uczciwych, jawnych zasadach i tak dalej, i tak dalej? Mimo tego, że ja na przykład ciebie wyzywałem w K1, to było 1,5 roku temu. To było w cholerę czasu temu. Minęło ileś tam czasu, jest Fame MMA, dlaczego nie będziemy się bić w MMA? Bo ty Bijemy chcesz... się w K1. No bo bijemy się w K1, no bo... No i podpisałeś? Podpisałeś. No dobra, ale to czemu nie mógłbyś- chciałeś się bić w przecież MMA? miałeś konferencję No telefoniczną. dobra, ale skoro jest Fame MMA, to czemu nie chciałeś się bić Bo w ja MMA? trenuję, a czemu w boksie nie chciałeś? A czemu mamy się w boksie bić? Bo to nie jest A fame czemu box. mamy w MMA? Bo to nie No jest bo jeżeli jest Fame boxing, MMA to i jest się fame wszyscy MMA. biją w MMA, to... To wszyscy się nie biją, przecież pierwsza gala była, no to nie wiem, Pawłowski, ty też się doinformuj. Jak nie jesteś No, ja doskonale doinformowany, pamiętam. No to na pierwszej gali miałeś ty główną walkę w boksie. No to co z tego, że jest napis, kurwa? Wiesz co, to wynikało też troszkę z czegoś innego, wydaje mi się. Tutaj bardziej jest No, to z czego? oskarżenie. No to wynikało z tego, że no, przede wszystkim pierwsza gala była już tyle czasu temu, że no troszkę ten Fame MMA i to wszystko poszło do przodu i wiesz, ludzie też oczekują Pierwszą tego, galę że ja będą doskonale Kurwa, pamiętam, bo napis ten brałem sam w niej pamiętam, udział. przecież Napis ten sam był, no to Owszem, kurwa, ale albo ludzie bardzo- argumenty masz, albo pierdolenie o Chopinie, no. Ale Kasiusz, No człowieku, no kurwa. Kasiusz, ludzie oczekują tego, że No to Fame już MMA to powiedziałem, będzie Don Fame Casio MMA. król ustala warunki, kurwa. Okej, no to trzymamy się w takim razie tego. No jest, rozumiesz, że jest to podejście jednak trochę dziecinne, mimo wszystko. Jakie? No właśnie takie. Moje? Tak. Aha, czyli jakby ci powiedzieli skocz kurwa z mostu, to byś skoczył? Bo był napisało nie, skakanie z mostu, nie, ale tak? wiesz co, Jakbyś troszkę się odmówił, to upraszczasz. dziecinne, tak? Kasiusz, troszkę No, upraszczasz sytuację. No, nie chcę się człowieku. z No nie tobą masz tutaj argumentów, a gadasz dziecinne podejście. To powiedz argument, to wtedy Dobrze, będziemy gadać. argument jest taki i to jest argument, to nie jest argument ode mnie, to jest argument od No osób, bo nie które, masz swoich, no to co? to jest argument od osób, które uważają, że twoja passa zwycięstw, która jest niepodważalna, bo wygrywasz w dobrym stylu i rzeczywiście Don Casio król, jest troszkę splamiona tym, że i zawsze wybierasz swoje warunki, zawsze stawiasz na swoich warunkach. Czyli dwie walki w MMA. Ale ja teraz nie mówię. Dwie walki w MMA. To jakie Kasiusz, swoje warunki? ja teraz jestem Jakie głosem... swoje warunki? Kasiusz, ja jestem teraz głosem ludzi, którzy... Ja przedstawiam ci pytania, No. proszę się nie denerwować na mnie. Jak już się chcesz na kogoś denerwować, to na przeciwnika, który też ci to wypomina, prawda? No jest to dla ciebie kwestia to problematyczna. mówię, na 3 walki mam dwie w MMA. Wolałbyś się bić w MMA, czy A wolałbyś się ja bić w bym się tej wolał bić w MMA. A ja bym wolał w boksie. Rozumiem. No. Czyli dla ciebie jakby K1 jest rzeczywiście takim pójściem na kompromis. No to i tak, no teraz Ja z racji przyjąłem tego, jego że i warunki, tak się już nastawiłem na tą walkę, Przyjąłem nawet się wagę i tak robię. Twoje Bo gdyby, warunki. Przyjąłem i tak twoje warunki. Więc K1 wyzwałeś mnie, wchodzisz do oktagonu, wyzywasz A mnie w to- K1, a potem kurwa to, mówisz, coś, że to, powiedz, fame ma. to co się teraz nagle stało, że powiedziałeś, że za cholerę nie weźmiesz ze mną walki, że się nie będziesz ze mną bić i nagle chuj, walka No w przecież K1. kurwa powiedziałem, że najpierw Rataja wyjaśnię, a nie ciebie. A powiedziałeś, Przecież że ze mną nie ostatnio będziesz nawet bił. screena jeszcze wrzucę go kurwa kolejny raz. Jak piszesz nawet do swoich ziomków i cię sprzedają, że No. kurwa wziąłeś dla fejmu tylko tą walkę. Bo wiesz, A że ze mną propos największy, twojego kurwa, screena, największe nie, zasięgi. to ja sobie w ogóle nie No. przypominam w ogóle takiej rozmowy, No, nie. no a kurwa, a kto tam jest? Kto tam pisze? Ale ja ci powiem założenie Instagrama i wklejenie, to w ogóle nawet nie jest moja gadka, człowieku. No bo ty nie umiesz gadać, no wiadomo. No. No, na szczęście walka jest w oktagonie na pięści, a nie na gadanie. Dobrze, to w takim razie, Kasiusz, żeby już dalej tego tematu nie ciągnąć, to chciałbym... Kleję kolejny raz jak coś. Don Casio, kurwa król na Instagramie, wpiszcie. Okej, Kasiusz... Będzie kolejny raz i wtedy sobie ocenisz, czy kurwa pamiętasz tą rozmowę, czy nie. Kasiusz, w takim razie, żeby już jakby ten temat zakończyć, ile jest prawdy w oskarżeniach, że rzeczywiście zawsze
inicjatywa z twojej strony jest taka, żeby walczyć na swoich zasadach i sobie ułatwiać? Czy Czemu z twojej ułatwiać? Strony, czy z twojej Czemu strony... ułatwiać mam rywalom, skoro jestem królem? Rozumiem, czyli po prostu ty szukasz rozwiązań, które sprawią, że będziesz te walki dalej wygrywał, będziesz niepokonany i nie patrzysz na to, że komuś to się nie No podoba. nie wiem, byś chciał przegrać, kurwa? Czyli No- byś no zrobił nie. walkę po to, żeby przegrać? No nie, absolutnie. mówisz takie słowa z dupy. Ale tutaj trochę, chodzi- no. nie. Nie wiem, Tu kto nie chodzi idzie, o to. kurwa, do Nikt- ringu po to, żeby przegrać. Kasio, nikt nie kwestionuje No tak, twoich... tak powiedziałeś przed Kasiusz, chwilą. No, nikt nie kwestionuje człowiek. twoich zwycięstw. Jakbym Ludzie chciał tylko wygrywać, to bym w boksie i w boksie bym wszystkich rozjebał. No. No to myślę, że to też No, jest mam dosyć... nadzieję, że Norman Pałka też, kurwa, który mnie wyzywał, gdzie tam ludzie ocenili, że kurwa to niby ja go wyzywam, jak ja nic kurwa o tym śmieciu nie powiedziałem, to jak wyzywa mnie w boksie, to mam nadzieję, że Fame MMA dogra tą walkę, a nie to będą puste słowa, tak jak kurwa i Bliźniak dla zasięgów zrobił, bo mu tam urósł Instagram, tak jak większość robi. Ten też kurwa, wszyscy kurwa wiedzą, że ze mną kurwa dostaną te fejmy, kurwa te lajki, na których im zależy, bo ja w to mam wyjebane, to jest miłe, ale kurwa mam swoje życie. Okej. Bardzo dobrze, że o tym wspomniałeś, bo pojawiło się pytanie od was. Przypominam, jesteśmy na żywo, czekamy na wasze telefony, czekamy na wasze pytania na czacie. Pytanie do Kasiusza. Czy poznamy twojego następnego rywala po Marcinie Najmanie? Bo rzeczywiście jest dużo nazwisk. Wiele osób mówi właśnie o którymś z braci Tyburskich, wiele osób mówi o Normanie Parku i tak dalej. A z kim ty byś chciał się zmierzyć? No Czy nie mam patrzysz nadzieję, na- że do Norman Pałka, tak jak powiedział, że w boksie chce mnie wyjaśnić, to mam nadzieję, że Fame MMA zrobi wszystko, żeby doprowadzić do tej walki. A jak nie, to możliwe, że kończę karierę po Najmanie, czyli zakończę jego karierę i zakończę swoją, bo Oj, myślę, że tego chyba nikt by nie chciał. No wszyscy by chcieli, żebyś... trudno. Mi nie zależy, żeby Nie zależy na siedzieć opinii ludzi. na lajkach na Instagramie, żeby to rosło. Ja robię to, bo mam konflikty, z tym też mam, Najmana też nie lubię i tyle. Potem już są ludzie bardziej, które już zaczepiają mnie na konferencjach, a ja nie potrzebuję tego udowadniać ludziom. Ja wiem, że jestem królem i mam w to wyjebane. Gdyby Norman Park chciał się z tobą zmierzyć, ale nie chciałby się z tobą zmierzyć w boksie, tylko w MMA, czy wtedy byś tę walkę przyjął, czy... Ale on przecież sam mnie wyzwał w boksie, no to by Tak, był ale debilem. pytam hipotetycznie. Czy gdyby to była walka w MMA, to byś się przyjął, czy interesuje cię tylko walka w boksie? Pomyślę. Okej. Myślę, że to jest też pytanie, o które warto ciebie zapytać. Czy uważasz, że Norman Park, zawodowiec, no naprawdę największe, najlepsze federacje w CV, czy to byłby przeciwnik w zasięgu Kasiusza Rzeczyńskiego? Mnie osobiście w ogóle ta sytuacja bardzo śmieszy. Wydaje mi się, że aż za wysoko mierzysz. Ja za wysoko mierzę, to on mnie wyzwał. Ja nie wiem, jaka dokładnie tam była sytuacja, kto kogo no to pierwszy ci mówię, wyzywał, no to sobie kto potem kogo nie. zobaczysz. Ja w twoje słowa i tak żadnej nie wierzę, bo ty i tak sobie bardzo dużo rzeczy dopowiadasz. Tylko wszyscy wiedzą, że to, co mówię, to jest prawdą. Tak nie do końca. Powiedziałem, że każdego rozjebie, Kręć. każdego rozjebałem. Ale ja nie mówię tutaj o tym. O wszystkim, zawsze mówię szczerze, dlatego kurwa przegrywacie wszystko. Bo kurwa ustalacie sobie scenariusze i wam coś nie pójdzie i potem kurwa. No tak jest, ja lecę na spontanie, bo ja jestem prawdziwy, nie muszę pamiętać kłamstw, tak jak wy, kurwa. Raz tu powiecie jedno, raz drugie i chuja, potem musicie pamiętać kłamstwa i jest Nie wrzucaj Chuj. wszystkich do tego samego worka. No, będę wrzucał, bo tacy jesteście, kurwa. No na pewno to trzeba oddać Kasiuszowi, że tego, jaki jest bezpośredni, jaki jest szczery i otwarty. Mnie do aż w tego mu ogóle nikt nie- osobiście dziwi, że rozmawia w końcu jak normalny gość, a nie, że zaczyna wszystkich, tak jak zawsze, wyzywać wszystkich od debili, frajerów i w ogóle, także A ja od frajerów nie wyzywam. ogólnie Debili wyzywam, o jak Pustaki, kurwa... debile. No tak, no jak wszyscy mnie kurwa atakujecie, cała moja prawa strona, to co tym? Ja się dobrze czuję w słowie. To, że wy kurwa myślicie, że tam w czwórkę potrzebujecie mnie atakować? Normalnie nie mów do gadam, mnie, bo kurwa... Nie mów do mnie wy, bo ja to jestem ja, a... Zawsze odpowiadam na pytania, a jak mnie kurwa atakujecie, no to kurwa to lecę, bo ja się nie boję. Ja jestem pewny kurwa, czuję się wszędzie jak na swojej ziemi. Presja, Don Casio na YouTubie kurwa. Tam jest wszystko wyjaśnione też o tych wszystkich innych Tak, tam jest, piosenkach słowa. jest mocny przekaz rzeczywiście. A na kolejnej konferencji wyjdzie kolejna nuta o show biznesie, No proszę. że to fałszywe kurwa. No tak, no ja pamiętam właśnie jeden taki z moich absolutnie ulubionych cytatów, bonmotów Kasiusza Rzeczyńskiego było, jak mówiłem tam o kimś chyba, czy o Marcinie Najmanie, czy o Dawidzie Ambro, że Kasio, bo ty zawsze tak z wysokiego C i z grubej rury wyzywasz przeciwników, a oni do ciebie kulturalnie i Kasiusz powiedział coś w stylu, jak debil może być kulturalny. To są takie bardzo... Dokładnie. Potwierdzasz to? Podpisujesz się pod tym dzisiaj? Że debile nie są kulturalni? Mhm. No tak, Okej, w porządku. bo oni nie wiedzą, co to jest kultura.
W takim razie sprawdźmy kolejne pytanie od Was. Lupa, pytanie do Ciebie od naszych widzów. Czy dla Lupy jest dobrym doświadczeniem walka na liście i ostatnia wygrana? O, no to ogólnie bardzo fajna akcja z racji tego, że znam Ptycha. Była pierwsza, w ogóle cały ten punchdown wyszedł, najpierw wyszedł w Rosji czy w Ameryce, czy tam nie wiem jak która była kolejność. Ptychu wpadł na pomysł, żeby coś takiego w Polsce zrobić. Zadzwonił do mnie, powiedział mi, zapytał się mnie, czy chciałbym w czymś takim wystartować. No, że ja jestem otwarty na takie rzeczy. To wziąłem. Wiedziałem, że mam wygar w łapie, że potrafię za przeproszeniem przypierdolić i to po prostu wziąłem. A później, no reszta jest już historią. A później, no to już wszyscy widzieli, jak to wszystko wyglądało. No właśnie, wiele osób sugeruje, że gdyby ta walka odbywała się w formule na liście, to A Lupa mieliśmy byłby... mieliśmy się bić. Mieliśmy się bić. Zablokował, więc... Tak. No właśnie, i w sytuacji, kiedy byłaby to walka na liście, wiele osób stawiało, że to... Kasiusz się wypowiadał, żeby mnie zgasił, a... No tak, ja jestem przekonany, żebym go zgasił. Także na liście? No. I to Okej. nawet jakbym wylosował pierwszy, że wywalę, to bym pierwszym liściem go złożył. Sugerujesz, że zmiótłbyś mistrza Tak. jakby punchdown Tak. jednym No liściem. inaczej bym To niech przecież- tak zostanie. Inaczej bym niech przecież ma. nie przyjął walki. Okej. Chciałem jechać przed Fame MMA nawet. Okej. Ja się nie boję żadnych, nawet jak tam mnie straszono kontuzjami czy coś. No nie, ja jestem przekonany, wiem, że też mam mocny baniak i tyle. No. Zastanawiam się, i nie mówię tego absolutnie złośliwie, zastanawiam się, na ile to jest pewność siebie i wiara w siebie i wiara w to, że rzeczywiście jesteś najlepszy, a na ile jest to już taki trochę narcyzm. Czy No czy ja narcyzem nie samouwielbienie. jestem. Narcyzem nie jestem, ale kompleksów nie mam. Narcyz to cały czas się przegląda w lustrze. Ja mam wyjebane jak wyglądam, co ubiorę. Teraz byłem na plaży, przed chwilą no to kurwa zadzwonili, że już jedziemy na tego cage'a, no to kurwa prosto z tam władzę przejąłem, dałem przyjacielowi Lupy dziku, tylko nie wiem, czy on kurwa umie pływać i czy nie jest najebany, czy uratuje kogoś tam. No, a ja wróciłem, zaraz wracam dalej ratować ludzi na mostek. Okej. Casio, tutaj troszkę o tym już Lupa mówił. Nazywasz swojego przeciwnika per Lupa Kupa. Czy to jest próba upokorzenia rywala, wybicia go z rytmu? No i pytanie też do ciebie, czy boli cię, kiedy coś takiego słyszysz? Absolutnie mam w to wyjebane. Lupa kupa. Dlaczego? No nie wiem, tak przyszło to? mi, tak mi się zrymowało i tak zostało. Fajnie, podoba mi się. Pamiętam, kiedyś była taka sytuacja, kupę lat wstecz, jak chodziłem do podstawówki, też tak kiedyś na mnie... Kupę, lat wstecz. Też tak kiedyś na mnie wołali, kiedyś mnie to mega wkurwiało, ale teraz już mam taki wiek, że No, lupa kupa. powtarzaj dalej. Na razie mi to wisi, ale jak wejdziemy, Spoko. to zobaczymy. No właśnie, tak się spodziewałem, że tak mówicie, że to nic, ale chyba jednak to takie proste nie jest. No chciałem cię zapytać, nie miałem okazji, bo warto też wspomnieć, że na konferencji no nie miałeś zbyt dużo okazji do wypowiedzenia się, bo było bardzo gorąco i pomiędzy Kasim i pasowało Neymanem chyba i tak akurat, dalej. Rzeczywiście nie miałeś zbyt wiele okazji do wypowiedzenia się. Czy ty może w jakiś sposób chciałbyś, masz jakiś pseudonim dla twojego rywala, czy ty w jakiś sposób... Ja się nie będę zniżał do jego poziomu i nie mam zamiaru go obrażać. Tak jak powiedziałeś w zapowiedzi. Wyzwałeś od To szmaty jest i o jedyna, szacunku. ale słuchaj, Kasiusz, ja ci kurwa coś powiem, ale posłuchaj, zaprzeczasz sobie. ale posłuchaj, To jak mimo chcesz tego, ale być, daj kurwa, mi coś z powiedzieć, szacunkiem, mimo to tyle. tego, Proszę. że wyzwałem cię do walki. Dobrze wiesz, ja do ciebie totalnie nic nie miałem, bo No to po co to zrobiłeś? no bo chciałem się pić. A ja dobrze wiesz, że nie jestem sportowcem. Ja ja sportowych jestem sportowcem? Ja też nie od jestem samego sportowcem. początku powiedziałem, że sportowych walk nie przyjmuję. Ja A też ty nie- tak jakbyś mnie, no to tak jakbyś chciał. Ja dobrze Kasiusz, wiedziałeś, że tam mam Kasiusz, ja do konflikty ciebie totalnie nic nie wyjaśnienia. miałem. Sam wiesz, No ja że wiem, bo zadzwoniłem słuchaj, do twoich znajomych. sam wiesz, No. że robiliśmy live'a, żeśmy To mi się rozmawiali. nie spodobało bardzo. Witaliśmy się. Dokładnie. Ale słuchaj, ale wiesz dlaczego wszedłem do oktagonu? Doskonale wiesz, No a dlaczego po co? wszedłem. No to słucham, po co? W momencie, kiedy nie było wiadomo, czy dojdzie do walki między Ambrem a tobą, bo nie było wiadomo, bo tu MMA, tu K1, ja po prostu tak z dupy z partyzanta wziąłem, zrobiłem nagrywkę, że wyzywam cię w K1. Ambro to jest mój dobry kolega, z racji tego, że nie było wiadomo, czy do tej walki dojdzie, ja wyszedłem po prostu z inicjatywą i mówię, może to przyklepiesz albo nie przyklepiesz. No a po co chciałeś Bo ze mną słuchaj, walczyć? Tego. Tako, no No. właśnie, a ja nie walczę tako. No i widzisz. Więc Ale jak co- tako chciałeś, to miałeś kurwa telefon do mnie, mogłeś zadzwonić. I zapytać. Ale zrobiłem to, A zrobiłeś to inaczej, zrobiłem chujowo, to w inny sposób. chujowo, nie Ale po męsku dokończmy- uważam, ale bo da- jak mamy a- kontakt, to się kurwa tak nie robi. Ale- Dlatego nie mam do ciebie szacunku przez to. A ja do ciebie też nie mam No. szacunku za to obrażanie, właśnie, bo doskonale wiesz, że do ciebie wcześniej nic nie miałem. No a dobrze wiesz, że ja też do ciebie kurwa nie miałem. Przecież kurwa normalnie gadaliśmy. No nie było to człowieku to się czemu- bierze a czemu- telefon i a dzwoni czemu- się pyta, Ale przed. czemu żeś zaczął No. czemu na wywiadach zacząłeś obrażać mnie?
Gdzie ja ani złego słowa, ani razu, ani jak jednego nie? złego słowa Na Instagramie nie poszło powiedziałem. w twoją stronę. Jak ani nie? razu cię nie obraziłem. Jak nie? Na Ani razu cię Instagramie nie tą obraziłem. kurwa zapowiedź to zrobiłeś wyzywającą. No. Ale nie obraziłem cię. No, obraziłem. Wyzwałem cię, ale że cię mnie nie obraziłem. rozjebiesz, no to chłopie. Znajdę, że nie mam telefonu, znalazłbym No to znajdź. No to, że tak powiem, będą dodatkowe materiały na Instagramach Będą. zawodników. A mówię, bo nie skończyłem, a do oktagonu wszedłem tylko i wyłącznie z tego względu, bo poszło wyzwanie, włodarze to podłapali, bo w momencie, kiedy wrzuciłem tobie wyzwanie, w przeciągu 15 czy 20 minut zadzwonił do mnie Wojtek z Rafałem Pasternakiem, miało być już wszystko dograne i tylko z racji tego, że dograne. taka była sytuacja, ja wszedłem do To oktagonu. czemu do mnie nie zadzwoniłeś? A Czy po co jest mnie do dograne? ciebie dzwonić? No właśnie, no to widzisz. No kurwa, jak nic nie miałeś, no to co ty? To się kurwa tak sprawy załatwia. Ty, No załatwi- walczymy załatwię to sportowo? inaczej. Walczymy sportowo? Nie. A ja bym ci powiedział nie, bo ja wyjaśniam kurwa że na leszcze. tą chwilę jest między nami No. spina, to jest tylko i wyłącznie, wiesz dlaczego? No przez ciebie. Nie przeze Że mnie. nie umiałeś kurwa po męsku zadzwonić. Tak jak Rataj, tak samo kurwa. Ale co ja się będę umawiał? Pierdolił na mnie głupoty chodź. za plecami, bo niby w Warsaw Shore debila kurwa Ale to zrobiłem wyście, ja. ale słuchaj, ale Ja ale, z niego, jak sam przyjechał, kurwa, jeszcze jest na nagraniu w Warsaw Shore, jak debil, kurwa, siedzi koło ludzi w mikroportach i on mówi, przecież ja nie mam nic mikroportu, mogę mówić co chcę. I kurwa, debil z siebie debila robił, no. I tak samo ty, kurwa, z siebie zrobiłeś debila. To wyjaśnijmy te Bo kwestie. mogłeś, kurwa, normalnie powiedzieć, albo nawet, kurwa, jak nie chciałeś bezpośrednio, to, kurwa, przez dzika dobrze wiesz, że, kurwa, to jest twój przyjaciel, ja się z nim ziomkuję i to wszystko. To A wyjaśnijmy te zrobiłeś to kwestie, bo to jest bardzo chujowo. ciekawe. Powiedziałeś, ty dobrze wiesz, o co jest ten konflikt. No to powiedz nam, bo może nie wszyscy konflikt wiedzą. zaczął się, mówię, to tak naprawdę do samego końca do Kasiusza nic nie miałem, mimo tego, że go wyzwałem do walki. Od momentu, gdzie zacząłem oglądać wywiady z nim i zaczął mnie obrażać, To czemu akurat ja? Jak nic nie masz? no bo Nie chciałem się chciałeś z tobą bić. kogoś, kurwa, do kogo coś masz? Co? Nie chciałeś kogoś, do kogo coś masz? Powiedziałem z racji tego, że Ambro jest moim kolegą, on się nie chciał bić No. w K1, ja kiedyś trenowałem K1, mówię, No. wziąłbym sobie tę walkę. Wziąłbym, no i, I miało dojść do tej walki. I takie decyzje podejmujesz. Tak, A no. wziąłbym sobie Tak. taką walkę. No to tak dostaniesz w pierdol teraz, No 5 zobaczymy. września. K1 zawodnik, o. I znowu, kurwa, wszyscy mają, kurwa, trenują te inne dyscypliny, kurwa, K1, a potem narzekają, że ja niby sobie wybieram. No ja nigdy K1 nie trenowałem. Nawet na sparingu widać, że, kurwa, nóg w ogóle nie używałem. Ale na ciebie użyję. Chyba, że cię Spoko. pierwszą pizdą znokautuję i tyle. No. Tak? To zobaczysz, będziesz leżał. Możemy się spodziewać twojego firmowego low kicka na głowę, jak zapowiadałeś w walce Low z kick na łeb Ratajem? albo, kurwa, po prostu na szczenę, petarda. Coś czujesz, że max pierwsza albo początek drugiej rundy będzie znokautowany. Na pewno to nie będzie na punkt. Jestem przekonany. Ty nie masz w ogóle siły, człowieku. To zobacz. To zobacz. Czemu żeś nie mógł znokautować ani Ambra, ani Polaka? Tam się bawiłem. Tam jak najdłużej chciałem ból, kurwa, zadawać. Mhm. A z tobą spoko, powiem. Wiem, że masz parę w łapie, ale ja wiem, że jestem dobrze przygotowany. No może nie jestem przygotowany, bo chlam teraz cały czas. Już od, kurwa, to był mój jeden sparring z bliźniakiem. Potem wleciałem do Warsaw Shore i balujemy już od ponad tygodnia. Ale jedyne to para, ale no ja tak jak mówię, kurwa, nigdy nie leżałem na deskach, jak kurwa nawet w boksie amatorskim walczyłem i teraz kurwa ty mnie też nie usadzisz, nawet jakbyś kurwa ci się udało trafić, co wątpię, że w ogóle kurwa ci się uda trafić, no i wiem, że cię znokautuję, bo większość walk w boksie amatorskim wykrywałem przed czasem. Dobrze, Ci zobaczymy. przyceluję tak, że chłop. Zobaczymy. Dobrze. Zresztą widziałeś jak z Ratajem to wyglądało. A Ledwo kto co... to, kim jest Rataj w ogóle? To kiedyś, że był nawalony koksem, wielki Ale- chłop, a no teraz to tak zwykła jak ty, ciapa. kurwa. To tak jak ty, nawalony koksem, kurwa. Ja aktualnie nie biorę nic. No sterydem, kurwa, jesteś. No Przestań. jesteś sterydem Przestań. największym, kurwa. Jestem czysty człowieku. jak łza. No. To od czego te, kurwa, pryszcze na plecach? Tak? No. Mam ściągnąć bluzkę? A mi to bez różnicy, chłopie. Co, sterydów nie brałeś nigdy? Brałem. No właśnie. Na sucho no to nawet człowieku. trawa nie rośnie. A ja na sucho, kurwa, woda to jest mój, kurwa, steryd. Dobrze. Proste, wyjdę na jebany ci Jak będziesz chciał napierdolę i pokazać tyle. plecy, to na spokojnie na konferencji. Zostawmy coś na kolejne materiały. A tymczasem, moi drodzy, przypominam, że jesteśmy na żywo. Podrzucajcie nam pytania na czacie i dzwońcie do studia. Jeżeli chcecie zadać pytanie Kasiowi, jeżeli chcecie zadać pytanie Lupie, jesteśmy do waszej dyspozycji. Mamy tutaj bardzo dużo fajnych pytań od widzów. Czy mamy może kogoś na linii w tym momencie, czy nie? Okej, dobra, dostajemy informację, że za chwileczkę ktoś będzie. To tymczasem jeszcze zadam, myślę, bardzo ważne pytanie. Czy Casio zawalczyłby z Bestią lub z Popkiem i jak widzi swoje szanse w tych walkach? No bez nic nie mam, z Popką też się znamy prywatnie.
Ja mówię, no i mi nie zależy, żeby kurwa fejmowo zdobywać, wiadomo, no z Popkiem na przykład, kurwa, gwiazda nasza, polska, to wiadomo, że fame by poszedł, kurwa, ale mi nie zależy na takich walkach, jak z ziomkiem mam normalne, ja mam swoje zasady i nimi się kieruję od małego. Czyli ty chcesz bić tylko i wyłącznie tych, którzy mają z tobą konflikt, Jak nie, ale na nie koniec, chcesz też? Na No. koniec by chcieli sportową walkę, nie wiem, pomiędzy mną a Popkiem, bo by nie było miejsca dla dwóch królów, bo wiadomo, Popek król Albanii, ja Don Casio król, to sportową bym mógł, ale Popek też wie, że no, Popek by był zagrożeniem na początku i to w MMA, jakby mnie tam dopadł w parterze może. Ale Czyli tak uważasz, to że wiem, w że każdym- Popek nie ma kondycji, a ja mam dobrą wydolność i po prostu jakby to się rozegrało w stójce, no to wiem, że moja ręka by została uniesiona. No, Czyli uważasz, że w ale każdym do z Popka tych nic nie zestawień- mam, zresztą wiesz, że się prywatnie znam z Oczywiście, Popkiem, nie, no, no. jak najbardziej. No to jest pytanie od widzów, dlatego postanowiłem je zadać. Ja myślę, że jest to też ciekawe, ale uważasz, że w każdym z tych zestawień, czyli i z Bestią, i z Popkiem, byłbyś faworytem? U Bukmacherów na pewno. Okej. Jakby w MMA to wiadomo, że ich gabaryty mieliby większe szanse w parterze. Jakby im się udało mnie wejść po nogi, to jest logiczne. Ale jakbym ich trafił na szczękę, no to by padli, no i tyle. No. No, drodzy Państwo, mamy dla Was coś naprawdę specjalnego, bo mamy telefon i pierwszy gość jest naprawdę nietuzinkowy, gdyż dostałem informację, że jest to sam potężny włodarz Wojciech Gola. O. Wojtku, jesteś z nami? Cześć, witam serdecznie. Cześć, cześć. Następnie chciałem pozdrowić Kasiusza i Lupę i oczywiście Ciebie, Alku. A dziękuję I serdecznie. wszystkich widzów, którzy są z nami. Zachęcam Was do takiego pay-per-view, bo na pewno ta gala będzie chwytująca. Z mojego linku, pamiętaj. No, Tak. Każdy ma swojego reflinka, tak. Jest każdy ma tego w bio. replika, Mhm. także zapraszamy. Słuchajcie, w ogóle tak oglądam Was i mam takie wrażenie, że Kasiusz się troszkę irytuje, że Lupa jakby, wiesz, o co chodzi, zabiera takie miejsce tym innym ludziom, którzy chcą po prostu wyjaśnić z tobą ten konflikt jakiś, a kolejka jest bardzo duża. Nikt nie zrozumiał. Wcześniej- Powiedz Wojtek, jeszcze raz. jeszcze raz powtórz. Musisz powtórzyć. Wcześniej Lupa był taki, wiesz, cięty bardzo na Kasiusza i bardzo zależało mu, żeby wyjść do oktagonu, a teraz mam wrażenie, że tak troszkę się pogubił w tym, Że się hamujesz, że się hamuje. że się tak, nie, bardziej mi rozumiem, że jakby... Pogodził się z przegraną po rywali. prostu. Nie, Ja po prostu chciałem zachowuję spokój. Chciałem zapytać Lupę, czy on jakby na face to face po prostu, wiesz o co chodzi, jakby nie wyrażę tak swoich emocji, jak to robi, nie będąc naprzeciwko tej osoby na żywo. A, nie? to jest bardzo dobre pytanie. Ja teraz zachowuję święty spokój, a emocje pokażę w klatce. Wojtek, Okej, to, okej. to co mówi Wojtek, innymi słowy, to jest to, że byłeś o wiele bardziej jakby nagrzany i na przeciwnika, i napalony na tę walkę. Ja jestem cały czas tak nagrzany, że... Nie, się bo, po prostu bo ja hamuję. widzę po Kasiuszu, że jest, bo jest bardzo duża kolejka rywali, którzy chcą z nim walczyć i wiem, że Kasiusz naprawdę ma wiele konfliktów do wyjaśnienia na swojej 3 drodze razy mrugnąłeś. i zastanawiam się, Posłuchaj, czy jak mrugał twoje wyzwanie to była taka chęć po prostu, wiesz, wejścia do oktagonu, czy to naprawdę, tak jak mówiłeś wcześniej, wiesz, masz coś do Kasiusza, nie? No wejście do oktagonu i zdobyć, kurwa, kilka lajków. Tak, już Wojtek, powiedział. Mam Wojtek, wyjebane w lajki. No przecież, kurwa, wrzucę to kolejny raz na Instagrama. No i dobra, to i twoją zaraz wejdę, rozmowę, dopierdolę kurwa. ci i tak followersy pójdą, że tyle, no. No właśnie, no ale zrobiłeś to po to. No, Nie no po to. jak, nie, a po co? No to po co? Bo chciałem się po prostu... Po co do- chciałem po prostu po walkę co- w fejmie, chciałem się po prostu To bić po w fejmie. co do chłopa, Czy z którego nic tobą, nie masz? czy z A no innym? to czemu, kurwa, Mi do bez chłopa, różnicy. Ale posłuchaj, ja miałem No to jakimi ty zasadami się kierujesz, Ale posłuchaj chłopie? mnie, ja miałem To jakimi ty miałem zasadami się dwie kierujesz, walki, kurwa? miałem 2 walki na jedynce i na dwójce z gościami, do których totalnie nic nie miałem, ja się z nimi nie No znałem. ale okej, Dostałem oni pro- chcieli sportowe walki. Dostałem Wiesz, że propozycję... ja, kurwa, tylko konflikty jestem tu tylko Ja po ci to. powiem, fame moim mam. marzeniem zawsze było wejść do klatki. Zawsze. No i się nastałeś, kurwa, nie wystarczyło ci? Ale, Półtora ale roku słuchaj, stałeś w klatce. Wojtek mi w tym marzeniu pomógł, bo No gdzie tak, była no. pierwsza Ja gala, też. 2 lata temu, Ja też gdzie chyba, była nie? pierwsza gala, gdzie było otwarcie, gdzie było w ogóle pierwszy fame, dał mi tą szansę, wszedłem do klatki, poczułem to, zajebiście. Wojtek, dziękuję ci bardzo. Z racji tego, że to poczułem, dostałem później drugą walkę i chcę w to I iść potem po prostu. ode mnie 1,5 roku w klatce. No i czekałem się, doczekałem.
To nie wystarczyło ci stanie tam w tej klatce? No właśnie, Wojtku, dziękujemy Ci serdecznie za pytanie. Wojtek nawet na odległość potrafi prokurować dymy, to jest jego supermoc. W takim razie wróćmy do pytań. Casio. Lupa jest od samego początku w fejmie. Walczył na pierwszej gali, pokonał Marka Wilczaka, później uległ Castiemu. Oglądałeś jego wcześniejsze walki Tak. i jak oceniasz to, co w nich pokazał? No, tu trafił po prostu w pierwszej walce, a w drugiej zero charakteru. No. Czyli uważasz, że to tylko i wyłącznie Miał tam ślepy MMA traf? i dużo mniejszy chłopak by cię złożył, to po co ty startujesz? Ale posłuchaj mnie, ja się Ładny do ma. pierwszych 2 walk ja się w ogóle nie przygotowywałem. No, tak jak W ja ogóle, teraz do zero. ciebie. Tak Zero. jak ja teraz do ciebie. W ogóle się nie... Drugą walkę, którą przegrałem, dostałem 2 tygodnie przed, dostałem telefon, że Krystian Wilczak doznał kontuzji, nie mógł walczyć, zadzwonił do mnie Wojtek, czy nie chciałbym wziąć walki. Wziąłem walkę z partyzanta totalnie bez przygotowań. No, I tak jak trzeba- ja wyjdę teraz do ciebie. I trzeba i też spoko, dodać, no i że tego w tej się- Może ja walce... wygram, a nie No to przegram. zobaczymy. No. No, I zobacz. trzeba też dodać, że w Przecież tej dobrze walce... wiesz, że przegrasz. No czym ty mnie zaskoczysz? No powiedz. No to zobaczymy. No powiedz. No. Ja zapierdalam cały czas. No i co? Ci te zapierdalanie da. No to zobaczysz. Jak ty co. bani nie masz. Wyjdziesz obsrany. Trzeba też dodać, że w tej walce z Castim to ty przeważałeś na początku Tak, i tak naprawdę przeciwnik wrócił z dalekiej podróży, żeby wygrać z tobą tę walkę. No ale Casti, z tego co mi wiadomo, to on w ogóle się przygotowywał, on już kiedyś trenował MMA, nie wiem, przez ileś tam przez jakiś tam czas. Później miał przerwę, z tego co mi wiadomo, się nie Z przygotowywał. nim będzie podobnie. On też przetrenował bardzo dużo czasu, co prawda, 6 boks, lat temu. ale naprawdę no, pięściarzem. 6 lat tylko trenuję wątrobę. Ja w ogóle się nie przygotowywałem. W stójce, ja się czuję w stójce bardzo dobrze. No to ty sobie tak kurwa cały czas zaprzeczasz, kurwa, no naprawdę. Co zaprzeczam? No chłopie, kurwa, stójkę trenuję, ale MMA bym chciał, bo jest napis, kurwa, MMA. No człowieku, no ty kurwa sam się gubisz we wszystkim. Bo wolę po No prostu w MMA. wolę stójkę, ale kurwa MMA bym chciał. Ja ci coś no, powiem. Człowieku. W momencie, kiedy wiedziałem, że będziemy mieli walkę, nie? Zacząłem się przygotowywać i robiliśmy zapasy. Ja przez 3 czy 4 tygodnie, bo miało być MMA, przez 3 czy 4 tygodnie robiłem zapasy. Na końcu się okazało, nie, bo Casio, że on się nie będzie bił w MMA, Ale on to chce ja K1. człowieku już dawno, kurwa, powiedziałem, że jeżeli z tobą, to przyjmuję twoje wyzwanie w K1, kurwa. A to czemu wcześniej tak nie to wyz- mi zależało ale na no- walce w MMA. no dobra. Miał być Augustyniak, na której ja nie najbardziej wiem, z kim ty wodarzą. się miałeś bić, a on to- Potem z Bambrem kolanko powiedział. I Jakie tyle, kolanko, jak ostatnio się też wypowiadał, że on nic No totalnie, wypowiadał że i co, totalnie Wojtek nic z Gola kolanem nawet do nie mnie ma. dzwonił, że czemu, przecież ja nagrałem. I co, powiedziałem, że kurwa z Wojtkiem w ogóle nie gadałem, to po co on się kurwa w ogóle wypowiada? Jak ja kurwa rozmawiałem z kim innym i powiedzieli mi włodarze, że kurwa ma kolanko i o nim nie gadamy. A z Nie, tego co mi jesteś wiadomo, ty. to Ambro totalnie No. nie ma żadnej kontuzji jeszcze. No to widzisz, no to może go nie chcą, może jest za słaby kurwa. Może się sprzedasz kurwa, nie Może kręci, nie jest wnikam w tak to, no. kurwa nudny, że tyle no. Jedyny fame jaki złapał to na walce ze mną, no. Bo niby ostatnio wygrał kurwa, a te followersy i lajki, które kocha, to kurwa nic nie dostał i co? No to dlatego was rozumiem, bo się sracie kurwa do mnie, bo wiecie, że kurwa ze mną jest największe zainteresowanie i tyle. No tak jest kurwa. No i dobra, i widzisz, się, nie umiesz, no i się kurwa, teraz na przyznać, tobie no. wybije No. i tyle. No. Chuja się wybijesz. Zobaczymy. Dobrze, a tymczasem ktoś, kto będzie miał szansę się wybić swoim telefonem. Mamy z nami Krzysztofa z Zabrza. Witam cię, Krzysiu. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć, cześć. Ja tutaj całym sercem za Casio, ale chciałbym zadać mi pytanie, które brzmi tak, że mówisz, że masz zasady, że nie walczysz sportowo, ale jak już zostało zadane pytanie o walkę z Topiem, to powiedziałeś, że jakby coś tam się wydarzyło, to mógłbyś z nim wyjść. I chciałbym, żebyś Że się na do tego koniec. uzasadnił. No powiedziałem, że na koniec jakby, nie wiem, Fame MMA uznał, no to ale to dalej by pewnie były takie na konferencji relacje jak, nie wiem, Popek Stifler, nie? Że na koniec, jak już bym miał odchodzić, czy po prostu na koniec walkę, bo tak jak ja powiedziałem, mi nie zależy na tych walkach. Ja mam co robić. Ze sportem już dawno zakończyłem 6 lat temu. Teraz bardziej się bawię i podoba mi się to. No właśnie, czym to dla ciebie jest? To jest dla ciebie hobby, to jest dla ciebie pasja, to jest dla ciebie paycheck, wiesz, szansa na zarobienie kasy? Zabawa, hajs też, wiadomo, bo Ale dobrze ty w zarabiam ogóle i tyle. lubisz się bić? Czy jakby nie masz w tym, czy wiesz, odnajdujesz w tym radość? Kiedyś lubiłem, teraz nie lubię krzywdy robić ludziom, dlatego tylko konflikty mnie interesują. Bijesz tylko tych, których nie Bo lubisz. wtedy jeszcze umiem znaleźć w sobie to, żeby nakurwić tą kurwę, która była bez zasad i zaczepiała czy złamała, tak jak wszyscy poprzedni złamali jakieś tam moje zasady. I to tylko dlatego, a z Popkiem bym mógł po prostu czysto sportowo, nie wiem, na koniec jak już bym miał odchodzić i tyle.
Okej. Ale to taka koleżeńska walka, a ja wiem, że ona też, koleżeńskie walki się po prostu nie sprzedają, ludzie kochają emocje, dlatego też kochają, jak jestem zawsze na fejmie, bo wiedzą, że no, będą emocje tych, których potrzebują i będą dymy i będzie wszystko to, czego potrzebują. Oczywiście ja nie robię ich specjalnie, bo tak jak widzieliście na konferencji, to każda osoba mnie pierwsza zaczęła atakować. No Ja właśnie. przyszedłem na konferencję z lupą. Potem Najman coś zaczął te kurwa swoje wywody z karteczki przygotowane. 10 sekund będziesz leżał. reżyserka, no i chuj, i się obstrał kurwa i stał jak gówno. Zjeb. Nawet żarty potem opowiada, gdzie jak miał Arek Tańcula? Tańcula obok mnie, no to mówi mu, że jest obok mnie, czyli jego żart nie będzie pasował, ale na kartce miał napisane, to do końca musiał powiedzieć. No debil totalny, kurwa. Dlatego oni przegrywają ze mną słownie i w ringu, no bo kurwa nie mają za dużo w głowie. Mhm. No właśnie to jest też coś, na co chciałem zwrócić uwagę, bo jakby co, wy tego nie widzicie, ale tutaj z nami też są ochroniarze i są gotowi zadziałać. Szczególnie, że tutaj przed chwilą, jak padły te słowa na K o przeciwnikach Cassia, trochę się poruszyłeś i myślałem, że już będzie potrzeba uspokajać. Nie, Pawłowski to- podkręca. No, Tak, nowa już rola. podkręcił teraz. Och, Nowa rola, dobrze. No, Pawłowski. tak czy siak. Chciałbym teraz wrócić do jeszcze jednego pytania od widzów. Przypominam, jesteście na żywo, dzwońcie, piszcie i tak dalej, i tak dalej. Pytanie od widza z czatu. Jak wiemy, Cassiusz rzuca sporo słów na konferencjach przed walkami. Czy nie uważa on, że to, co mówi, przerasta jego rzeczywiste umiejętności w klatce, tym bardziej dyktując swoje warunki? Cassio. No nie przerasta, no bo wygrywam wszystko, no to co? Ja i tak dużo jeszcze nie pokazałem tak naprawdę. Ja się dostosowuję do rywala, tak samo dostosowuję się do konferencji, bo idę bez kartki, tak jak te debile kurwa przygotowują sobie i potem jak coś pójdzie nie tak, to nie wiedzą co powiedzieć. Ja idę bez, się dostosowuję, jak ktoś mnie zaczepi, to mu odpowiadam. No. Jak ktoś mnie atakuje, to ja nie będę stał i kurwa powiedział tak, ojej, to przepraszam. No nie, no kurwa, taki mam charakter, każdy wie. Zresztą najlepszym przykładem jest pierwsze moje styczność z show biznesem, czyli Eks na plaży na MTV. Tam jak ludzie, którzy mnie znają, oglądali to powiedzieli, przecież to Cassiusz jest. A inni pierwsze odcinki, ja lubię się czasem postawić obok i tak jakby wyszedłem z siebie i oglądałem tego Cassiusza, to sam uznałem pierwsze 3 odcinki, mówię, kurwa, co za debil ten Cassiusz, nie? Ale no trzeba mnie poznać, ludzie potem poznali, że mam taki styl bycia, taki charakter, po prostu zawsze pewnie i bezpośrednio walę i tyle, no nie będę, wiesz, przebierał w słowach jak kurwa, po prostu to idzie z zewnątrz, jak myślę o kimś tak, no to mówię to. Dostaliśmy pytanie z reżyserki od Piotra Lipskiego. Dlaczego masz kamizelkę na odwrót podobno? No, co? Ja nawet na to nie zwróciłem uwagi, powiem szczerze. No, dla lupy dałem, bo też mnie prosili z MTV, bo jestem z ekipą tu z MTV, bo zaraz wracamy na imprezę. No to dla lupy, żeby jak nie będzie miał co gadać, to żeby sobie czytał chociaż. Zresztą już teraz wiem, kogo mi przypominasz. Tak próbowałem rozkminiać, spojrzałem w ekran i widzę, że przypominasz mi Aliego G. Kojarzysz? Jak nie, to zapoznaj się, sprawdzisz sobie w Google'ach. Ten Borat, tak? Dokładnie tak, ten klimat. Dobrze, a tymczasem mamy kolejnego gościa na wizji. Kogo witam, kogo goszczę? Nikodem jestem. Witam serdecznie, Witam. Nikodemie. Mam swoją Skąd wolność. jesteś? Ja jestem, no tak pomiędzy Chełmem a Lublinem, takie małe miasteczko. Okej, z okolic Powiedzmy, że Lublina. tak, okolica Lublina. Mam pytanie do Cassiusza, bo ja go lubię, jestem jego naprawdę fanem. Mhm. I chciałbym zadać takie pytanie. Czy na przykład jakbyś miał sportową walkę z Marcinem Malczyńskim, to byś się przyjął? Walka z Marcinem Malczyńskim. To ja już dawno mówiłem, że on coraz częściej opowiada o mnie, jak sobie pytania robi, bo nie ma pomysłu na Instagrama, to zawsze tam tak jakby mnie atakuje, a mówi, że to ja niby atakuję. Ostatnio też na trailerze poproszono mnie, żebym się o nim wypowiedział, więc wydaje mi się, że tam chyba grubo mu zależy na tej walce. Ja kiedyś się wypowiadałem, tylko jak ludzie mówili, że nie miałbym problemu z walką w nim, tym bardziej, że atakuje mnie coraz bardziej, tak jakby, no nie wiem, no też chyba szuka, nie ma pomysłu na siebie, bo jest nudny. No. No ale właśnie pytanie, wiesz, Marcin Malczyński, mimo że no, ma tylko jedną stoczoną walkę wygraną z Adbusterem, no jest mistrzem wagi średniej. Pytanie, czy to on powinien się dobijać do ciebie, czy ty do niego? No on do mnie. Okej. Bo ja jestem Don Casio Król, zaraz sobie zrobię pas króla i będę walczył tylko o pas króla już.
Okej, w porządku. Nikodemie, mamy nadzieję, że ta odpowiedź cię uszczęśliwia. A i jeszcze do Marcina, bo nagrałem mu ostatnio na te wypowiedzi, jak złapał za słówko, bo nagrałem filmik po konferencji i tam wymieniałem rywali, że są kurwami i jak Marcina, to zrobiłem przecinek. Zdziwiłem się, bo niby ma się za takiego wielkiego inteligenta, a tutaj podłapał, żeby było zainteresowanie na Instagramie, to wrzucił te screeny, jak ja mówię, te kurwy i tam wymieniam wszystkich, potem robię przecinek i mówię, no i jeszcze Marcin Malczyński, a on, czyli jestem kurwą. Nagrałem ci na Instagramie głosówkę, więc też ogarnij, chłopie. Nie wiem, no dziwią mnie ci ludzie, dlatego też mówię, te dwie walki, tego rozpierdalam, Eltosta rozpierdalam, kończę i chyba, że Pałka to nie były puste słowa, nie zrobił tego kolejny, kurwa, śmieć dla zasięgów, bo tak to wyglądało, bo Instagram też tam mu ruszył, to z Normanem Pałką w boksie i odchodzę. No jesteśmy przekonani, że teraz po tych wypowiedziach Instagram ruszy wielu osobom, no także teraz braciom Malczyńskim. Dobrze, w takim razie czekamy na kolejne... Na tym im wszystkim zależy, nie? No, czekamy na kolejne połączenie. Kogo witam, kogo goszczę? Dzień dobry, Alan z Poznania. Witam serdecznie, Alanie. Do kogo masz pytanie? Mam pytanie do Lupy, bo kiedyś tam Casio wrzucał na Instagrama screenshota, jak Lupa pisał jakimś tam kolegom i tam mówił, że tam jest dla Fame MMA, znaczy walka z Casiem, szczególnie dla Fame'u i ile jest w tym prawdy. Dla mnie to jest wał. Dla mnie to jest wał. Bo to nie są totalnie moje słowa. No to mi nadesłali twoi kumple. Jacy moi kumple. No to nie jest w ogóle mój styl gadki w ogóle, to co ty żeś rzucił. To jaki jest twój styl gadki? Alanie, chcesz w jakiś sposób to może dookreślić? Kojarzysz się, jaki to był cytat? No ja wrzucę jeszcze raz ten screen na Instagrama. No Casio może wrzucić, tam ja pamiętam ten screen. To. Wrzucę, mam tam było, że ja z nim, że jak z nim wygram, że Casio będzie na dnie, ja będę na górze, że dla mnie walka, że dla fejmu i w ogóle coś w ten deseń. Tak, proszę bardzo, Alanie. Don Casio Król, pamiętaj, rozpierdalaj te kurwy, Don Casio Król. Dzięki, Don Casio Król, kurwa. Okej. Don Casio Król. Piona. Okej. Siema. No, to do zobaczenia, Alan, do zobaczenia, do usłyszenia. No i żeby też tak nie było tutaj takiego samouwielbienia, może troszkę bardziej słodko-gorzki temat. Lupa, pytanie do ciebie. Do dziś odbija się echem walka Kasiusza z Adrianem Polakiem, która rozpoczęła jego karierę w Fame. Kto według ciebie wygrał ten pojedynek? Nie no, według mnie wygrał Kasiusz, no bo to trzeba przyznać. To tylko El Tost widział, kurwa, tam wygraną No właśnie Polaka. chciałem, ale według ciebie, bo też Znaczy, jakby... było widać, że... Czy ta walka była wyrównana? Była wyrównana, ale według mnie no Kasiusz wyrównana była. No to jest pytanie, bo bardzo, to jest pytanie, które bardzo często się przewija. No też te pytania nie biorą się z powietrza. Widziałeś wyrównaną tam walkę? Teraz nie mówimy o moich opiniach, Polak mówimy o moim waszych zdaniem opiniach. pokazał jaja. No dobra. No co? No, możesz się wypowiedzieć, czy według ciebie ta walka była wyrównana? No w chuj. No, tak jak widziałeś przecież. Okej. Tak jak mi zadawałeś pytanie, no. No, nie musisz... Daliście radę, Nie musisz walka była ironizować. wyrównana. Nie musisz to ci wtedy ironizować. powiedziałem, że Nie chuj musisz- w dupę tym sędziom i tyle. Nie Kurwy. musisz ironizować, wiesz, Adrian też nie został znokautowany, to po pierwsze, czego bardzo wiele osób się No bo on nie ma spodziewało. siły, żeby go Przecież znokautować. byłby znokautowany już nawet w To drugiej czemu żeś nie rundzie, znokautował? jakby tam nie oszukali nawet z czasem. Pomimo, że nie chciałem go nokautować, nie zależało Ja mi wchodząc na tym. do klatki wchodzę z myślą, że komuś łeb urwę. No właśnie, dlatego jesteś taki kurwa pusty i nigdy nie wygrywasz, no. Bo ja wchodzę zawsze z planem. Kurde, Kasiusz, muszę... Ciebie chcę zakończyć kurwa do końca pierwszej rundy albo w drugiej, bo wjeżdżam w ciebie też, bo taki mam plan, ci mogę powiedzieć, bo i tak kurwa tego nie przekalkulujesz i tyle, no. Tam sobie Ja też mam swój plan. wchodziłem do Bambra i do Polaka, po prostu wiedziałem, że mi nie mogą nic zagrozić, dlatego się bawiłem. Maćka już widziałeś, że inaczej potraktowałem, nawet jak już w drugiej wjechałem na pełnej, bo wiedziałem, że jest chłop duży po prostu. Może kurwa nie ma za dużo w głowie tak jak ty, ale kurwa ma czym uderzyć, więc aż tak nie ryzykuję, więc go zakończyłem w drugiej. No i tak samo z tobą skończę. Nie masz umiejętności, masz tą parę w łapie od tych sterydów, kurwa, i to wszystko, no. Pomimo, że nigdy nie leżałem, no to chuj, to sobie analizuję, że może w końcu musi to nastąpić, no ale i tak wiem, że z tobą wygram. I ty też Dobrze, bądź ty też się z tym pogodziłeś już w swojej Bądź ty, głowie ja i się tyle. nie pogodziłem, No bo ja idę po pogodziłeś wygraną, się już ja w idę po przegraną, wygraną. no. Codziennie, kurwa, wieczorem myślisz o tym, jak przegrywasz. No. Sobie wizualizujesz to. Ale se wlewasz, człowieku. No przecież wiem o co. Jesteś śmieszny w chuj, nie?
Jakbym Wiem. mógł, ci chętnie wypierdolił teraz, ale No. Zobaczymy, co pokażesz 5 września. zobaczymy. No, drodzy Jestem Państwo, ciekaw. czeka nas jeszcze dzisiaj face to face, więc być może nie będziemy musieli czekać do konferencji ani 5 września, ale chciałbym zapytać jeszcze jedną rzecz, bo jedną rzecz, którą powiedziałeś, jest to coś, co mnie bardzo ciekawi. Powiedziałeś, że do każdej walki wychodzisz z planem i że do każdej walki to jest inny plan. Czy nie uważasz, że w sytuacji, kiedy wychodzisz do walki z przeciwnikiem i chcesz się z nim po prostu pobawić, chcesz, tak jak mówiłeś, żeby jak najwięcej pocierpiał, nie uważasz, że kiedy to nie pójdzie po twojej myśli, możesz się właśnie wystawić, wiesz, kiedy celowo nie rzucisz tego decydującego, kończącego ciosu, to się na tobie nie może zemścić po prostu? Presja. Nowy kawałek, Don Casio, tam sobie jest cały przekaz właśnie o tym. Zjedz Snickersa, bo strasznie gwiazdolisz. Tam jest, ja nie muszę gwiazdożyć, ja jestem gwiazdą. Ty jesteś kurwa lupa, kupa i tyle. No, No i zostanę nową. no właśnie. Ja jestem gwiazdą, dlatego kurwa ci zależało na walce ze mną. I nie umiałeś kurwa Jak ja zadzwonić byłem już, jak ale mężczyzna. posłuchaj, jak ja byłem w fejmie, to o tobie jeszcze nikt nic nie wiedział. O mnie wszystko wiedzieli, Tak? że jestem Don Casio król. No co byłeś w fejmie i co pokazałeś? Kto cię kurwa kojarzył? No nikt, a o mnie wszyscy gadają, dlatego wszyscy chcą kurwa walkę, kurwa, no i tyle, no. Dobrze to wiesz, kurwa, to po co pierdolisz takie głupoty? Kolejne pytanie od widzów, myślę, że bardzo dobrze to się zgra z tym, co teraz powiedziałeś. Pytanie do Casio. Mówisz, że jesteś królem i jasne, ale bierzesz walki z przeciwnikami, którzy mają słabe rekordy walk. Czy król nie powinien się mierzyć z najlepszymi? No powinien być, no to była propozycja włodarzy. I jeszcze jedno chciałem dodać. Z dużą różnicą warunków fizycznych. Tak? Rataj był... No to Rataj jedyny. No. Ale kto to jest Rataj? No to jak? Ambro co? Czyli jak Polak co? Aha, czyli Bamber jak mnie wyzywał, to miałem go nie wziąć, tak? Czyli zależało ale mu na zobacz, walce. ale zobacz, z kim ty się biłeś. A, czyli miałem odmówić i powiedzieć, nie, no kurwa, to co gada, to Nie, jest ale nie, prawdą. to nie, No nie o to chodzi. Biliście się, dobra, biliście się, ale zobacz, z jakimi ty się chłopami biłeś, jaka była w ogóle różnica warunków fizycznych. No, a ty z Castim? Myśmy byli prawie takie same No warunki. nie, no przecież Casty jest dużo mniejszy. od Casty ciebie. Ile? jest niższy, No, ale Niższy, wagowo, ale wagowo było podobny. podobnie. Ja miałem, I przede ja wszystkim miałem ze 3 albo Lupa 4 jeszcze- kilo więcej tylko. I Lupa jakby wszedł w tę No, ale walkę jesteś dużo większy. rezerwowo. Jest wyższy. No. Ale też Lupa wszedł w tę walkę jako rezerwowy, co trzeba mieć Tak. jakoś tam w głowie. No dobrze, ale jakby zgadzasz się z tym argumentem, że król powinien się bić z najlepszymi, czy to ci się jakby nie kłóci? No przecież ja powiedziałem, że ja nie jestem tu, żeby pasy zdobywać. I pas to ja sobie kurwa sam zrobię króla i będą chcieli, to będą walczyć, jak nie, to mam wyjebane. Przecież ja nie potrzebuję tego kurwa, tych lajków, tego. No kurwa, bawię się tym, dobrze się bawię, bo jestem cały czas na zabawie. Jeszcze potem se wyjdę, kurwa, pojadę ponapierdalać, trochę nie muszę wtedy na mieście nic robić głupot i fajnie, no. Fajnie, bo to mnie stopuje, żeby już głupot właśnie nigdy nie robić na mieście i tyle, no. Teraz kolejną twarz zobaczycie, Don Casio ze 101 twarzy, psychopata i go rozkurwię mu łeb 5 września i tyle. Okej. Moi drodzy, mamy kolejną osobę w tym momencie na linii. Kogo witam, kogo goszczę? Patryk z Gniezna, miasto seksu i biznesu. A, witam serdecznie. Miasto seksu i biznesu, no proszę. Normalnie. No okej, w porządku, jakby nie będę się kłócił. Jakie to miasto? Gniezno. Gniezno. Pierwsza stolica Polski. Dobrze. Polski, no. W takim razie, panie kolego Patryku, do kogo pytanie? Do Don Casio. Don Proszę. Casio król leci po pas i teraz takie pytanko z innej płaszczyzny. Bo ty tak lubisz imprezować, nie? No to powiedz... Zaraz lecę na imprezę, byku. No i zajebiście, tylko powiedz mi teraz... Sokso, jak coś To- dzisiaj taka- jesteśmy, to wbijaj. W Warszawie. No do Warszawy trochę mam, ale pytanko mam takie ciekawe, które raczej odpowiedź zainteresuje starszą widownię. A dokładnie czym lubisz się najebać, za przeproszeniem? Najbardziej to whisky lubię pić. No i to mogę pić kurwa non stop i po 3 dniach dopiero może usnę. Mogę tak, że się nie upijam. Znaczy upijam się, ale mogę pić to opór. Najbardziej lubię whisky. Najszybciej się chyba upijam winem albo piwem. No i zajebiście, tyle mnie Więc interesowało. wypij dzisiaj moje Leci- zdrowie, ja wypiję twoje i wszystkich widzów piona mordeczki. Don Casio No. Król, wbijajcie. Piątka. Piona. Piwko za ciebie, powodzonka tam. Piona. Pozdrawiamy cię serdecznie, Patryku, oglądaj 5 września. Wzajemnie wszystkich pozdrawiam, pana Pawłowskiego i Lupę Kupę też, no za przeproszeniem, ale no każdy ma szansę. I lupa Mi się bardzo, śmiać, bardzo mi się cicho śmiać, ja nawet tego do siebie nie biorę, bo to jest brak słów w ogóle, nie? Ja mam teraz bardzo poważne i wydaje mi się, że trudne pytanie do Casio. Casio, No. czy w Fame MMA jest ktokolwiek, kto jest w stanie cię pokonać? Nie.
Nikt. Do 5 września. Nikt z tych osób, które już walczyły na fejmie, ani tych, które jakby teraz będą walczyły po raz Z pierwszy. Nie ma każdym, nikogo. kim wyjdę do ringu, z każdym wygram. To jest gwarancja. Tak. Ja odejdę niepokonany. Przypomnę ci swojemu. 5. Przecież Czy- wiesz, czy- że przegrasz, kurwa. Lupa, czy może ty chciałbyś dać jakąś gwarancję swoim Chłopie, widzom, dostaniesz swoim trochę tych lajków, Nie, ja wolę followersów i teraz to mało wszystko. gadać, a wyjdę i mu po prostu wpierdolę. To zobaczymy. fanom? Bo dlaczego to pytam? Bo wiele osób zarzuca ci brak pokory w sporcie, to jest ważna rzecz. Tak jak mówisz, no ciebie nie interesują stricte wyzwania sportowe, robisz to dla siebie. W końcu spokornieje, przyjdzie taki dzień, że w końcu spokornieje. To nie jest pokora. Czym jest pokora? Powiedz. Pokora jest świadomością swojego miejsca w szeregu. Pokorą No jest... to jak ja jestem królem, jestem najwyżej, no to jestem Ale ty świadomy. sobie sam przyjąłeś przydomek król, No wszyscy kurwa mówią, że jestem królem. Nie słyszałeś kurwa? bo żeś sam to narzucił. No jak narzucił? Czyli tobie narzucają? W głowie coś? Ale czy ja sobie mówię, że jestem król? No Ja nie, jestem- no bo nie ja, jesteś kurwa. Ja jestem Koło zwykły, stu- prosty koło chłopak króla ze to wsi. masz teraz przyjemność siedzieć jedynie. To się ciesz kurwa. Zrób sobie, niech ci ktoś fotkę zrobi, wstaw sobie i chuj. Czy nie boisz się, że gdyby, czy to Nie wiem, lupa... czy mnie słychać, bo to spadło. Spokojnie, chyba cię słychać, czy nie? Słychać? Mów coś, mów coś. Słychać mnie? Czy nie Może słychać? być, okej. Chyba słychać. Za chwilę cię tutaj ustawimy, doprawimy ci mikrofon, a tymczasem zadam ci pytanie, bo mówisz o tym, że nie ma nikogo, kto mógłby ci zagrozić, nie ma nikogo, kto mógłby cię pokonać. Czy w momencie, gdybyś przegrał, czy to walkę z Lupą, czy to walkę z Najmanem, no bo to się może wydarzyć, rozumiem, że tego do siebie nie dopuszczasz, jesteś zwycięzcą, jesteś królem i tak dalej, ale w przypadku, gdybyś przegrał, czy to z Lupą, czy z Najmanem, odszczekasz te słowa, jakby Ale coś się ja, zmieni? co? No nie, no po prostu powiesz, że przeciwnik był lepszy, czy jakby będziesz w stanie to zaakceptować, czy... Jeżeli będzie lepszy, jeżeli, nie wiem, no nie wiem, nie wyobrażam sobie, żebym przegrał, no to nie wiem, co mam ci powiedzieć, no. Rozumiem, nie Jak dopuszczasz... będzie takie, no to mówię, no ja działam spontanicznie, dobrze wiesz, że ja nie muszę sobie przygotowywać, kurwa, tak jak on teraz w głowie, co powie po przegranej. Już sobie wymyśla pewnie, kurwa, gadki, co powie, bo wiecie, bo noga mnie bolała, czy coś, kurwa, czy już sobie tam ustala pewnie wymówki, tak jak wszyscy robią. No ja nie muszę sobie ustalać, bo jeżeli by się takie coś wydarzyło, no to, kurwa, będę wiedział, czemu się takie coś wydarzyło i wtedy, kurwa, powiem, ale no taka rzecz się nigdy nie wydarzy, bo wszystko wygram. To już ostatnie pytanie w tym klimacie, idzie dalej, o to nie męczę. Czy w takim wypadku, czy jest jakiś przeciwnik lub potencjalny przeciwnik, z kim chciałbyś się zmierzyć, ale do kogo miałbyś ten respekt i szacunek? Na zasadzie... A czemu ja niby nie mam respektu i szacunku do kogoś? Ja nie mam szacunku, No wiesz, bo oni nie mają szacunku do mnie. Okej, Zaczynają czyli mnie jest to wyzywać tak odbicie- jak na konferencji. Zaczęli mnie atakować, to co ja mam kurwa stać? No tak. No nie, no kurwa, ja się dostosowuję, tak jak ci powiedziałem. Ja nie mam kartki, dostosowuję się, ktoś mnie atakuje, to lecę z nim jak z kurwą i tyle, no. Taki mam styl, taki od małego byłem, zawsze swoimi ścieżkami, no i tyle, no. Kto mnie zna od małego, wie, że mnie show biznes nie zmienił. Nawet ostatnio swojego przyjaciela spytałem, czy uważasz, bo on był przy tym, jak dopiero stwarzałem Instagrama Don Casio i się spytałem go, uważasz, Sasza, że się zmieniłem? On powiedział, że nie, nawet uważam, że na lepsze, bo te ciężkie twoje zasady, niektóre trochę sobie tak zmieniłeś na lepsze, że trochę nie aż tak sztywno zeredynkowo ze wszystkim, tylko je dopracowałem, żeby były lepsze. A Sasza to ten kolega od muzyki? Czy inny Sasza? Sasza, tak, to jest mój przyjaciel, z którym nutę nagrałem Kocham swoją wolność. Bo kocham swoją wolność, chyba każdy widzi. No tak, no to myślę, że to jest bardzo dobry moment, żeby zapytać o to Lupę, bo twój rywal ostatnio mocno poszedł w muzykę. To też kolejne takie hobby, czy pasja, czy kolejny jakby pomysł na jedna z kolejnych 101 twarzy No taka Kasia? bardziej spodobało mi się. Jakie pytanie? I pytanie jest takie, jak oceniasz jego twórczość Ja w ogóle muzyczną? tego nie słuchałem, mnie to w ogóle nie interesuje. Słucham. Nie słuchałem, nie Puść se słuchałem. presję. Wyjebane mam w Puść se ciebie i w presję. twoją muzykę. Możesz wyjść do tego jak chcesz. Ja wtedy wejdę do króla. Chyba że ty chcesz wyjść do króla. Ja już mam poczuć- swoją piosenkę na poczuć wejście, się, także... To ja wyjdę wtedy do presji. Ja już To mam mi swoją powiedz piosenkę, wcześniej, nie? także... Którą nutę byś chciał moją do wyjścia. Chyba że show biznes ci się spodoba, bo będzie 30 sierpnia. Okej, czyli na kolejnej konferencji No chyba, że premiera. wbiją szybciej 1 000 000 wyświetleń tam, no to wrzucę się. Okej, a tymczasem mamy kolejnego gagatka na linii. Kogo witam, kogo goszczę? Witam, jestem Michał. Cześć Michał, skąd jesteś? Jestem z Berlina. Chciałem Dobrze. zadać pytanie
Lupie. Lupa, do ciebie pytanie. W końcu do lub. Czy Lupa, czy masz świadomość tego, że Don Casio nie chce z tobą walczyć w MMA, bo po prostu jak go dosiądziesz, to się po prostu podnieci, bo nie wiem czy wiesz, ale on walił konia dla kolegi. No, Reality show. Obejrzyj sobie jeszcze raz ten odcinek. Bo chyba kolejny I co debiut. tam było? Ja tam Kolejny nie wiem, debiut, co tam co prywatnie odpowiedzieć, robiłeś, nie. Jak go postawić... Kolejnym debilem jesteś, Nie wiem, bo co tam chyba źle prywatnie z nim oglądałeś, pójdź robiłeś, sobie na playerze. ale debilu. kurwa ocierałeś się o niego i Lupa, nie wiem, czy to jest dla ciebie trochę niesmaczne. Czy to ma to było Patrz, niesmaczne na dla część ciebie. 11 sezonu ubrałem spodenki w panterkę. No, nawet. drodzy Państwo, afera końska żyje i ma się dobrze. Nie wiem, aż jak mam odpowiedzieć na to pytanie. Czy masz jakiekolwiek inne pytanie do naszych gości? No nie, no po prostu Lupa, chciałem po prostu ci dać radę, że po prostu nie podpalaj się, bo wiesz, że Don Casio on ma dobrą kondycję i się też nie podpala. Jak się nie będziesz podpalać, to po prostu go rozjebiesz. I Ja masz też mam parę w dobrą łapie i liczę kondycję. na ciebie. Ja też mam dobrą kondycję. Dzisiaj miałem sprawdzian, także... Wiem, ale wiesz, jak się człowiek podpala, to różnie to bywa, nie? Ja już mam swój game To plan, potem w pierwszej także... rundzie można paść. No dobrze, No dobra, to zajebiście, to Pozdrawiam, pozdrawiam siema. cię. dziękujemy Ci bardzo serdecznie, trzymaj się. Okej, no Lupa, myślę, że tutaj kolega poruszył jedną z bardzo ciekawych kwestii, no bo rzeczą niepodważalną jest to, że Casio ma rzeczywiście super kondycję, Tak. jest bardzo dobrze przygotowany motorycznie, wydolnościowo. Gdy rywale wystrzeliwują się ze swojego arsenału w pierwszych minutach, on umiejętnie rozkłada siły, pod koniec trzeciej rundy oni słaniają się na nogach, a on wciąż jest świeży. To trzeba powiedzieć, w każdej walce widzieliśmy to naprawdę. Alkohol tak na mnie działa. jest to klasa, tak? Izotoniki. Konserwuje, tak? Czy alkohol konserwuje. I to, co chciałem Cię zapytać, i myślę, że wiele osób... Wiele osób myśli, że ja po prostu że po będę prostu chciał w się niego wystrzelasz, wjechać, że będzie bomba, wystrzelić bomba, bomba. Ja nie i po będę 30 sekundach nie ja masz nie energii. będę zdradzał swojego game planu, ja jestem, mówię, cały czas w treningu. Dzisiaj miałem sprawdzian, pozdro Karakan, także... To ja Idziemy zapytam na w takim wojnę. razie o coś zupełnie innego. Czy jesteś przygotowany na walkę na jestem pełnym dystansie? Czy jesteś przygotowany Oczywiście, na 3 że rundy tak. Casio? Oczywiście, że tak. Nie będzie pełnego dystansu. Pierwsza runda, końcówka. Bo cię albo cię Knockout. rozjebie w pierwszej, albo... Nie ma szans, dobrze o tym wiesz. Że cię znokautuje w pierwszej. O, nie ma opcji. To zobaczysz. Okej. Kochani, zostało nam ostatnie 10 minut. Przypominam, Casio kontra Lupa face to face. Czekamy na Wasze telefony, możecie się dodzwonić do studia, czekamy na Wasze pytania na czacie. Oczywiście na koniec będzie tytułowe face to face, nie możemy się doczekać. A tymczasem mamy kogoś na linii. Kogo witam, kogo goszczę? Halo? Halo, halo. Halo? Tak. Tutaj Łukasz Krosna. Cześć Łukasz. Ja chcę się zapytać, czy Lupa nie boi się trudnego dosiadu od Don Cassia? Bo wszyscy wiemy, że Casio. Jeszcze raz, bo nie dosłyszałem. Czy nie boisz się wychodzić z Don Cassiem do klatki? Ja już się nie mogę doczekać. Dobra, także dobra, to tyle, nie? Jebać Don Cassia. Wszystko. Okej, dziękujemy serdecznie za ten telefon. Kasiusz, ty jesteś osobą, po której bardzo dużo spływa. Czy ciebie tego typu opinie w jakikolwiek sposób dotykają? No nie. Wiem, że wszyscy się cieszą, jak takie słowa słyszą, nawet ty, ale mnie to nie rusza w ogóle. Ja wiem, że większość trzyma kciuki, nawet znajomych z show biznesu. Też mówię, no tak jak Żeby mówię, utrzeć ci nosa? ta presja, nuta, tam jest wszystko, właśnie pisałem to myśląc o tym, że większość ludzi mnie klepie po plecach, nawet udają moich znajomych czy braci, a tak naprawdę jak jest moja walka, to trzymają kciuki, żebym przegrał, a żeby mi się potknęła noga. No ale to się nie stanie i tyle. No. Okej. Lupa, pytanie do ciebie. Już wspominaliśmy o tym na konferencji, że twoje stanie w oktagonie stało się memem, stało się hitem internetu. Było, no. No było, tak. Wylało się na ciebie dużo hejtu po tym i chciałem zapytać, czy masz coś do powiedzenia hejterom, tym, którzy nie wierzą w twój sukces, ludziom, którzy na przykład wypisują te komentarze, bo też no, nie ukrywam, że mam tutaj parę pytań od ludzi na czacie, którzy piszą z kim po walce z Casio, na kogo będzie czekał w oktagonie Lupa i tak dalej, wiesz, to jest coś, Leżał będzie. z czym też ci ludzie kojarzą. Znaczy ja po tej sytuacji właśnie od momentu, gdzie wszedłem do tego oktagonu, gdzie pojawił się ten mem, wylała się bardzo duża fala hejtu w moją stronę. Ja ogólnie jestem taki, że nie wiem, jakoś mnie to w ogóle
Nie myślałem o tym, nie miałem problemu z tym, że zostałem Nie dotykało cię to zhejtowany. osobiście? Nie, Nie przesyłali ci, absolutnie nie trollowali cię i tak dalej? Ja dostaję masę wiadomości na Instagram, gdzie po mnie cisną, że lupa kupa, że dostaniesz wpierdol od Kacjusza, że to, że tamto i w ogóle mi to jednym uchem wlatuje, drugim wylatuje, w ogóle się tym nie przejmuję, a ja zamknę wszystkim mordy niedługo. Okej, Oprócz dobrze. mnie. Kas już powiedział oprócz mnie. Dobrze, a tymczasem mamy kolejną osobę na linii. Z kim rozmawiam? Filip Cześć Filipie, skąd jesteś? z Warszawy. O proszę, no to elegancko, ze stolicy. Słuchamy, do kogo masz pytanie? Do Kasiusza, bo usłyszałem jak oglądam, żeby pokonał wszystkich, z kim by walczył. I czy jest możliwość, że jak skończy już tę awanturę z Najmanem, czy by mógł z Kubańczykiem zawalczyć? Jeżeli będą takie propozycje, na pewno będą rozmowy. No, tak jak mówię, z Kubańczykiem też się znam prywatnie, to nie jest na celowniku. Takie walki są nudne, no bo co, byśmy musieli na siłę się, nie wiem, wyzywać, bo no, ja jestem królem i zadem na MMA i królem w życiu, więc bardziej wolę walki, jak do kogoś mam konflikt, ale pewnie włodarze już czasem o pas jakieś propozycje dają. Tylko potem, tak jak mówię, no teraz najbardziej zależało im na innym rywalu, mi z kolei na innym, zaproponowali lupę. To nie jest że ja sobie wybieram, bo jak tak, to ja bym według moich zasad, to bym lupie w ogóle nie dał szansy. Bardzo włodarzom zależało, to powiedziałem, że dobra. Bo tak to bym utarł mu nosa bym za to, że jednak witaliśmy się normalnie, a on nie umiał zadzwonić normalnie jak mężczyzna. Widzisz, ty to odebrałeś inaczej, ja to zrobiłem inaczej. No zrobiłeś wyszło jak inaczej, wyszło. no, bardzo słabo uważam. Tym bardziej, że mamy wspólnego ziomka. To mogłeś nawet przez niego, jak się bałeś, kurwa, bezpośrednio do mnie. I tyle. Okej, dziękujemy za twoje pytanie. No, dziękuję. Trzymaj się, cześć. Kasiusz, chciałbym jeszcze w tych ostatnich minutach poruszyć, myślę, dosyć ważny temat Marcina Najmana. Wasz konflikt też bardzo rozgorzał na ostatniej konferencji. No tam, gdyby ochroniarze cię nie powstrzymali, no to na pewno doszłoby do rękoczynów. Czy w jakiś tam sposób tego żałujesz, tego twojego zachowania? Czy uważasz, że A było w czym zbyt... było złe moje zachowanie? Pytam, czy było zbyt pochopne, że do niego ruszyłeś, czy tej agresji? Za późno. Za późno. Tylko żałuję tego, że jednak tak szybko wystartowałem, bo wydaje mi się, że jakbym troszeczkę wolniej, to bym uśpił ochroniarzy i bym dobiegł do tego śmiecia i mu wypierdolił, że z tej sceny by spadł. No chciałem zapytać, bo to jest dosyć ważna rzecz. Więc czy potem ty... jak sobie analizowałem, to tylko ten mój wybieg od stołu, bo zrobiłem 3 razy dłuższy dystans od niego, pomimo że miał tak króciutki, a on stoi. Kurwa, chce niby tu mnie składać w parterze. Czy ty Marcina Najmana nie szanujesz jako sportowca, czy jako człowieka? To i to dla mnie jest zwykłym śmieciem. To, co prezentuje, to, co do sportowców się rzuca, za słówka łapie jak dziecko. No dobrze wie, że MMA go trochę uratowało, nikt do niego nie miał szacunku, bo robił z siebie kurwa cyrkowca, a nazywał się sportowcem. Już nawet jakby się nie nazywał sportowcem, to jeszcze jakiś, okej, kiedyś mówię, ja tak jak mówię, lubię sobie analizować. Mówię, dobra, kurwa, nie ma pomysłu na siebie, płacą mu hajs, niech robi, jak ma taki pomysł na siebie, luz. Co mi do tego? Ja nie oceniam ludzi, jak nie znam ich motywacji do czynu, więc okej, ale jak potem już zobaczyłem już jakiś tam konflikt, bo ja na początku powiedziałem, że mogę z nim zawalczyć, jak on mówi, że z każdym w boksie by wyszedł. No to powiedziałem tylko to, on potem już zaczął zaczepiać, potem na Instagramie i potem jak zobaczyłem, że już teraz taki sposób znalazł, że do Adamka, do Fonfary, do tych innych sportowców, żeby tu ich rozjebał, no to jest takie słabe, że Adamek sobie zaśmiał, bo już jest na emeryturze, że 1 milion daje, a ten jak dziecko, powiedział 1 milion, no to ja chętnie z nim zawalczę. O 1 milion. No, Czyli uważasz, że ale Marcin... to trzeba kurwa wyczuć, że ktoś sobie w żarcie powie, no za 1 milion, bo się śmieje, że jest takim śmieciem, że by go rozjebał w moment po prostu. Tak a jak... nie łapać za słówko, że powiedział, że w 10 sekund 1 milion. No to była taka przenośnia, że kurwa... To tak jak ty żartowałeś z tymi rękawicami do MMA na konferencji. Ja powiedziałem tylko tak, nie żartowałem, bo powiedziałem, a potem, że z trenerem ustalam, no to bez sensu było.
teraz zmieniać, jak ja zwłaszcza, że już nie będę, No to nie trzeba było przyklepywać tego. nie będę trenował do walki i tyle. No, Okej, przyklepałem myślę- kontrakt, masz. No to myślę, że zarówno najbliższa walka Lupy z Kasiem, jak i Najmana z Kasiem będzie bardzo emocjonująca. W tym momencie chciałbym przypomnieć o tym, co ważne, przypomnieć o tym, żebyście kupowali pay-per-view. Już 5 września widzimy i słyszymy się na Fame MMA 7. Przypominam wam o tym, że bilety oficjalnie do sprzedaży nie wchodzą, ale można je wygrać w konkursie BetClicka. Pobierzcie koniecznie aplikację BetClick ze strony betclick.pl. 40 biletów, czyli 20 podwójnych biletów do wygrania plus 50 różnych gadżetów. Wbijacie pobieracie aplikację, zakładacie konto z kodem FAME550 i czekacie na swoją szansę. Postępujecie zgodnie z instrukcjami na stronie, wygrywacie bilety, no i widzimy się na Fame MMA 7. Przypominam oczywiście o tym, że naszym oficjalnym bookmacherem jest BetClick, patronem medialnym Super Express, partnerami oraz sponsorami HotPay, Extreme Hobby, SFD, Stormcloud, Preorder.pl, Patriotic, GBS, Premium Cars, OKF, Aloe Vera. No i przypominam wam o tym, żeby koniecznie ogarniać książkę Huberta Lotty, Pierwsze kroki MMA. Nie tylko jest to świetny materiał szkoleniowy, który pomoże wam stać się bardziej kompletnymi zawodnikami MMA, ale też wspieracie Marka Piotrowskiego. Część dochodów ze sprzedaży książki idzie właśnie na zbiórkę, na rehabilitację. To jest ten czas, żebyśmy wszyscy się zjednoczyli i pomogli człowiekowi w potrzebie. I teraz chciałbym jeszcze, zanim zrobimy face to face'a, to co jest naszą taką stałym punktem tych wydarzeń, chciałbym, żebyście po raz ostatni spojrzeli sobie w oczy i powiedzieli to, co macie do powiedzenia w tym momencie. Lupa, Casio, Lupa, co chcesz mu w tym momencie powiedzieć przed Pozdrawiam konferencją? całą ekipę Warsaw Shore, jeżeli w domu teraz mnie oglądają i zaraz lecimy na imprezę. Bang. Czyli w ogóle jakby olał twój temat. To ty, co A ja ty nie powiesz? będę nic mówił, pokażę 5 września. Ja również. Dobrze. Drodzy Państwo, ja Was w tym momencie oficjalnie żegnam i zostawiam Was z face to face'em Casio kontra Lupa. Zapraszam panowie. Macie coś do powiedzenia? Dobrze. A więc przemówią pięści 5 września. Dziękuję serdecznie. Dziękujemy. Don Casio Król.